Nasabat kan personahes kan Philippine Coast Guard Sorsogon ang 1.6 milyon pisong kantidad nin mga imported alagad bako dokumentadong sigarilyo na pigpurbaran ipuslit kan tulong persona sa pantalan kan matnog kan nakaaging Abril 17. Sigun sa tagapagtaram kan Coast Guard District Bicol bilang parte kan sendang Standard Operating Procedure, pigpa sa erarom sa inspeksyon ang gabos na biyahero kabali sa mga ininspeksyon ang nasambit na bihikulo na kargado nin mga kahon-kahon na sigarilyo. Alagad kan hagadan nin magkakanigong dokumento, mayo na naipresentar ang mga sospek. Igo po kitang nako ang tulong tao. Actually po tulo ang sakay ka ito kan van na ito. Ang driver po iyo si Mr. Nigel Pabi, 33 years old. May dua po siyang kairiba na si Mark Anthony Guliman, 35 years old, at saka si Mr. Scheider Rilagado, 33 years old. Tapos binihali sa Paranaque, Moonwalk Paranaque. Ang usually man po ang depensa kainikan sa tuya na mga nadakop na mga suspect, ining may dara mismo kang kontrabando. At sa amin din, nasugo masana sinda, ilusin tayo sinda ara. Upon investigation po, tayo pa po sinda itig tuturo kung si talaga ang bossing na sa amo ninda or nagsugo sa ita. Nakatalaan kutang darahon sa Allen Samar ang mga nasambit na kontrabando. Ngunya na taon ininaan ikaanom na insidente na may nagpurbar sa nasambit na pantalan na magpuslit nin mga kontrabando. Sa gabos po ng biyahero, kung po pwede po, tayo nakita para dararaki mga illegal. Kasigurado man lang po yan. Pag abot sa mga pantalan, darakula man o sadit na pantalan, igo po kita dyan ki mga nakaalalay na mga trupa na nag-i-inspect po. Bakunin hulita, dyan ako po talaga sinda. Kundi tanganin na sana ang main purpose is ang objective dulta, iyon na magkago ki safety or maray na paglayag, matrangkilong paglayag sa tuyang mga pasahero. Sa presente, pigahanda na kan Bureau of Customs ang magkakanigong kaso na isasaangat sa tagsadiri kan van. Nasa kustodiya naman indangunyan ang van, magin ang mga sigarilyo.